also, pag moreno kasi malakas yung dating nila. Toy. What's your type? Moreno, morena, chinito, chinita, mestizo, or mestiza? Chinito po. Chinito. Mestizo. Ako muna. Chinito po. Moreno? Chinito po. Kasi siya po yung first love ko. Kahit basta God-fearing lang. Since galing po ako sa Christian family, so yun na po talaga yung naging standard ko ever since. Moreno. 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 Standards na kasi, may idol. Moreno ka. Ako both, but into more morenos. Moreno Pero I'm and- fine with the mestizos. So moreno to mestizo. Yeah, I'm good. Ako kasi, hindi talaga ako mamistiso person and hindi ko talaga type. And also, pag moreno kasi malakas yung dating nila. Yes. Yeah, actually, Bad same with boy. the moreno. Bad boy. Same with the morenos. Plus, the thing nila. But yung mga mestizos kasi, they're so clean tingnan. Yeah, kaya hindi ako makapick talaga. Yeah. Like, they're fair lang. Gano'n.